Gitcham CM-ni nokko bomachi chadrapa mande saksa sia. Rynjah Police Station-ko boma godaparangko rim·na police-rangko ra·chaka. Captain Williamson University VC-ko songna Govt-ni ra·chakaniko sengkuenga. Digital Health Care-ko on·achi sana bananiko on·atna altupatgen. Da·o talbate koborangko joljol parakatgen. Kuki bobil dol Manipurni gitcham CM Merem Korengni Bishnupur donggipa nokko chadrapaha. Jeon bilsi 17 ong·gipa budiba siaha aro sakbonga gipinrang jokom ong·tokaha. Bilakgipa bomachi chadrapahani officer saksa parakatachim. Police-ni koborna uiatani gitade, bobil dolni bilakgipa bomako gitcham CM Koirengni noko nisan ka·e galdapaha, chadrapao saksa siaha. Koireng aro uni noktang manderang a·sel ong·miting somoion noktango dongdokjachim. Sianggipa bimingko RK Rabaiminga wal joltongo manirongbil gitan bi·aniko dakna tom·aniko ong·atna tariengachim aro ua somoio boma gopretaha. Uandake sakbonga gipinrang jokom ong·tokaha. Poraigipa student-rang, buchumarang, budeparang gimikan bak ra·angskaha. Travel Imphal West, Imphal, Bishnupur, Kakching, dingtang dingtang biaprango jegale jingjengataniko dakangskaha. September saba 2 tariko Imphal West aro Imphal East District-ni Kauthuk song Sejam Sheringo Kuki bobil dol done drone-ko jakkale bilakgipa silsidarichi chadrapskaha. Jeon sakgni mande siaha, sianggipa saksade me·chik ong·a, uandake ia jolni manderang chadrapaniko jegalatna jingjengskaha. Shillong songjinmani police station kerosene bomachi godapgipa manderangko salsa rim·na man·gen ine Shillongni police-rangko ra·chakaniko on·angskaha. Rynjah Police Station-ko batanggimin somoirangonin ong·je dakgipa manderang kerosene bomachi godapachim aro adita salrangna skangsan ia police station-ko apsan daken kerosene bomachi godaptaiahachim. Ia Rynjah Police Station-ara noksiksa ong·ani gimin ong·je dakgipa manderang pangnan ia police station-ko bomarangchi godapna jotton ka·rongengachim. Ia a·selni bidingo chinga mokodomako segataha aro iani bidingo am·sanianirangko dakna a·bachengaha. Dos dakgipa manderangko chinga da·al ia ba knal rim·na man·janaba donga. Indiba salsaode ia manderangko chinga rim·na man·tegen ine SP koborna parakataha. Ia a·selni bidingo da·o dipet police-rang darangkoba man·kujaenga aro koborna janabatengon Meghalaya police sipairangko rim·dapna gita porika training ba dake nianiko nangani gimin komiba bilsi 3-ni nangaini koborna nongtre parakatskaha. Chingo sipairang chu·ongjagenchim ong·ode, je sipairang chingo donga, uchin chinga kamko ka·aigen. Je manderang ong·gija kamko ka·engachim uandakgipa manderangni kosako police-rang ja·krongo de·anggen ine koborna parakatskaha. Captain Williamson Sangma State University-ni Vice Chancellor-ko seokna gita a·dok sorkari kamko matchot man·aha aro da·o Meghalaya Governor-ni ra·chakani sorkari sengkuenga. State University-ni Vice Chancellor-ko seongani kamrangko chinga matchot man·aha, iani file-ko Governor-na watat man·achim. Vice Chancellor-ko seonganio Governor ra·chakahon chinga seoka man·gipa candidate-ni appointment letter-ko on·na man·gnok. Iana skangsan a·dokni Education Minister Captain Williamson Sangma State University-na grants-ko uiatani gimin aro uako recognition kamrangko a·bachengatengachim ine koborna parakatskachim. Ia university-ko UGC State University ine ra·chakahon a·doko donggipa college-rangko ia university-ni ning·o bak ong·atna kamrangko a·bachenggnok. Je chatro chatrirangan ia State University-o ning·o ong·enggipa college-rango napna gita admission ka·engachim, uamangko CUET-ko sena nangatjawa. A·dokni dingtang dingtang college-rangko ia State University-ni ning·o ong·atahode, chatro chatrirangni Common University Entrance Test-ko sena nange chagrongna nangenggiparangko neng·nikaniko namatna man·gnok. Mongsonggipa aro gamchakgipa healthcare system-ko on·achi pilak gadangni manderangko dil·tugipa songadam nokadamrango songdong a·chenggipa dal·a chona budepa buchuma gimiknan altubate sana bananiko on·na man·gnok ine Dr. VK Paul koborna parakatskaha. Ia Healthcare Secretary Apurba Chandrani koborna parakatani gitade songni nokni manderang jilarango songdongenggipa mande sakantinan nambatgipa sana bananiko nambata gadango bananiko on·na gita man·gen ine koborna parakatengon, uni aganprakani somoio a·song COVID-19-ni giproni somoioba apsan dake Aarogya Setu app-rangko jakkalachi a·songni mande sakgni sakgittamna aro uandaken 220 crore-rangna baten dakchakaniko on·na man·angskahachim. Uandaken sorkarini gita gamchakgipa aro mongsonggipa Ayushman Bharat Gamchatbatsranggipa Disha scheme-ko a·dokni manderangna suale on·na gita ku·rachakataha. Aro uni ja·mano National Human Rights Commission-ko namdapatanichi bang·a manderangna namgnirangko ra·bagen ineba koborna paragataha. Da·alna donggimin koborrang matchotaha, sakantiko mitela.